ini jadi lagi apa ini Kang? Lagi benerin starter. Starter. Ada masalah di starter ya? Berisik. Oke. Biasanya pengerjaan kayak ini berapa lama? 10 menit paling 10 menit beres. beres. Mengerikan. Kalau presisi. Haus apa gimana? Kelebihan gak masuk.
Oke, kita tanya-tanya langsung ke pemilik bengkelnya. Assalamualaikum. Dengan Bapak siapa ini? Pak, berisik Pak. Pak, di bengkel ini bengkel apa namanya? Klinik Injeksi Engineering. Kebanyakan yang di sini untuk masalah-masalah seperti apa? Kebanyakan trouble di kelistrikan, terus di sistem injeksinya. Di sini hampir kebanyakan yang masuk 2 tipe sih. Ya. Matic injeksi sama spot Oh, matic injeksi sama spot. kebanyakan. Tapi Kalau untuk bebek jarang sih. bebek jarang ya. Jadi ini bengkel ini khusus untuk, bukan khusus ya, tapi lebih diutamakan untuk Injeksi. motor-motor injeksi, sport dan yang lainnya juga mungkin akan dilayani ketika yang utamanya sudah dibereskan. Oke, terima kasih Pak Beng. Nanti kita akan kesini lagi ya untuk melihat proses seperti apa sih di bengkel klinik injeksi ini. Terima kasih Pak Beng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.